Facciamo una fatica con me notti, e vanno a credere che è semplice, ho una fisica, per tenere anche se senza i colpi, tu fai inutile, si russa, si debba luce, con qua, in due campi non puoi parlare con nessuno, non puoi fidare nessuno, perché si stocca, ma che si faccia con la città, ho fatto che mi vanno a fare la zona, con i scarpe, non puoi fidare, i regali ne faccio, i regali si fanno a Natale, e non ci chiede a papà Natale, papà nostro e papà Natale ha sparato 20 anni fa prima di sparare, che cazzo giochetto eh, immagina così, ci penso ma, vabbò comunque non mi ha fallito, cosa sei, non ce l'ho mai di stare, ho fatto che tu stasera mi era una mani fuvala, lo sace, non ti mettermi dalla capa e dici che hai cagato, che non ti trovo più, tu stasera mi dava giù una fatica, però mi fa solo l'uvala no, e poi mi sta te la capa, cosa anche parla, tu mi sei frate, ma che cazzo io caglione, sta faccia, ti preoccupa, se non i compagni mi chiede a salvare, mi chiede a me i compagni, la band di traditora, di pizzo e merda, io sace, penso in vostra, io sace, sace che il mondo faccio, non è so furba, io aspetta, io guardo, e poi attacca.